Bien amigos, bienvenidos a un perdón. Bien amigos, bienvenidos a un nuevo video de su canal Refrigeración El Oso Polar. Y tenemos aquí esta lavadora Koblenz de la línea Soraya Jiménez. Ah no, nada más dice Soraya. Y es 20 kilos. A ver dónde está el kilo. No, son 22 kilos. La verdad esto es una muy buena lavadora. Porque el material con que está hecha es muy bueno, porque esta ya tiene 5 años y todavía no se ha picado tanto como otras. Y el único detalle amigos, bueno, y fíjense que su transmisión la verdad que también es muy buena, porque aunque ya tiene según el cliente 5 años no ha tirado agua. Esa trae una transmisión de fierro, es diferente a las de por ejemplo a las Acros. El único detalle aquí amigos es esta pieza que está aquí. Esta pieza es muy frágil porque no hay que hacerle nada más que ella se va a ir acabando poco a poco. Por ejemplo, miren, aquí tenemos dos piezas y aquí fíjense, vamos a traer otra. Esta es igual de otra lavadora de la misma línea Soraya de Koblenz. Fíjense cómo se destrozan de aquí, de esta parte donde están aquí, se destrozan. O sea que estas piezas amigos, esta salen muy frágiles. Sí ya duraron un buen ratito, sin embargo si lo hubieran hecho un poco más exacta y con un mejor material, o tal vez incluso ponerle ahí un poco de metal para que resistiera el golpeteo, hubiera sido mejor. Aunque de hecho fíjense que esta gira de un solo lado, porque el motor que la hace funcionar gira en un solo lado. El movimiento de el izquierda a derecha, al parecer, si no mal recuerdo, lo hace la transmisión. Ahora bien, fíjense, vamos a ponerle otra de estas reflexiones. Esta es nueva, es de la misma medida. Y fíjense que esta también pues se ve, esta está nueva. Sin embargo, al parecer el material es el mismo. Así es que lo que tenemos que hacer es bien fácil amigos. Fíjense que lo primero que hay que hacer, esta viene así, miren. Esta viene acá, viene por acá abajo, viene así, así. Y acá en esta parte trae esta trae acá arriba. En esta parte es como un seguro. Es como un seguro Omega. Omega le digo yo. Y esta va aquí en esta parte. A ver si podemos grabar aquí abajo. No se puede. Entonces, bueno, tal vez sí se pueda, pero va a estar muy cerca. Entonces no se va a ver. Entonces lo vamos a quitar para que lo podamos ver. Haz de cuenta que de este lado, de este ladito, va a ir esta piececita, este segurito Omega. Entonces va a ir aquí así, miren. Se lo metemos. Ahí está. Así. Vamos a dar vuelta. Así. Y en este espacio es donde va esta pieza. Así que lo complicado más bien amigos es para cambiárselo. Quitarle esta pieza. Sin desarmar la tina amigos. Sin desarmar la tina. Recuerden que esto se puede también desarmar la tina. Pero aquí el punto es quitárselo sin desarmar la tina. Y para eso tú puedes conseguir unas de estas pincitas que son económicas. Bueno, más o menos se han de costar como unos 150 pesos mexicanos o 100 pesos mexicanos. Esta ya tiene un buen rato que las compramos. Es de la marca Trooper. Esta marca Trooper trae buena herramienta y a muy buen precio, la verdad amigos. Miren, les voy a mostrar cómo en esta parte, por ejemplo, trae esta piececita.
Perdón amigos, es que parece que estaba un poco sucio. Y esta viene también con esta otra cabecita, que si ustedes se fijan, este es como recta así, pero esta es recta. Bueno, aquí la ponemos, pero esta es como curva. Son cabecitas o tijeras intercambiables, se intercambian. Esta por ejemplo es curva y esta es recta, que también se la podemos quitar y poner esta, pero para efectos de trabajo donde estamos trabajando sería muy reducido el área, así es que estas no podían estar así porque son derechas. Aquí hay otra, vamos a ver si la encuentro la otra pieza. Vamos a ver, aquí está la otra. Aquí está otra, miren amigos. Esta es otra, pero esta, si ustedes se fijan, está muy ángulo recto, 90 grados, con respecto a el resto de la pinza. Entonces no nos es útil. Así es que lo más útil que pudimos escoger es esta pieza, la que ni está muy inclinada ni está muy ni tan ni muy es decir, que no está a 180 grados, pero tampoco está a 90. Está, podríamos decir, la intermedio. Ya no sé ni cuántos grados son estos. Serían 45, pero pues no estoy seguro. Bien, entonces estas amigos, estas sí pueden quedar muy bien. Fíjense, con estas ya es más fácil el trabajo, porque lo que vamos a hacer es que le vamos a acercarnos acá y le vamos a poner aquí, a ver si se puede ver, que se enfoque, bien. Ahí está. Ay. Me cuesta porque estoy con una mano, amigos. Oh, Dios. No puedo. A ver, no se pudo, amigos. Perdonen, amigos. No se pudo. Perdón, amigos, no se pudo. Es que la cosa es agarrarlo así, meterlo, presionarlo un poco contra esta, así, y abrirlo. Y ya con eso. Es bien fácil, nada más que no puedo, amigos, por la que tengo una mano solamente trabajando y la otra está con el celular. Voy a intentarlo otra vez. Bueno, ustedes saben a lo que me refiero, ¿no? Porque otra opción es, amigos, con un desarmador, doblarlo, un desarmador dobladito, y poderle jalar. Vamos a hacer de cuenta si este fuera un desarmador. No hay que hacerle, si este fuera un desarmador, entonces hay que meterle acá y jalarlo para que salga por esta parte. Pero en fin, ¿por qué? Porque cuando tenga el volante o la polea, no se va a salir fácil, va a costar. Así es que de esa manera, amigos, con esa pieza no van a tener que desarmar la tina, solamente hay que chisparle y ir a donde venden las refacciones, de llevar nuestra pieza de muestra y decirles quiero otra igualita, y ya con la otra llegan y lo meten, ¿verdad? Y entonces ya con eso se haría la reparación. Vamos a ver cómo queda, amigos. Y porque esta hace mucho ruido. Estas lavadoras empiezan a hacer mucho ruido cuando ya tienen eso, porque empiezan a hacer un golpeteo más extendido, porque tienen más rango de movimiento. Como tienen más rango de movimiento, hace un ruido más fuerte, y al parecer se empiezan a ensanchar del centro porque tienen más juego. Como tienen más juego, entonces empiezan a bailar más y desgastan la banda. Fíjense cómo se ve negro ahí, porque empiezan a desgastar la banda, amigos. Bien, amigos, pues esto sería todo. Espero les haya gustado el video.
Nos vemos. Adiós. Bien, amiguitos, aquí ya lo pusimos. Y encaja muy bien y entra a presión, amigos, así es que tienen que presionarlo contra la transmisión para que se meta totalmente el eje y la pieza que asegura el movimiento. Y así vemos sí se ve una gran diferencia, amigos. Este ya está muy holgado. Y entonces ya nomás por abajo, amigos, por abajo lo pueden asegurar. Vamos a ver si de este lado se puede. Y nomás por abajo, amigos, le vamos a poner esta piececita que es el seguro Omega, parecido al seguro Omega. Y ya se lo ponemos. Para ponerlo, la verdad yo creo que está fácil. La cosa está para quitárselo. Y recuerda, si tu lavadora hace mucho ruido, entonces puedes optar por revisar esta parte, que si es de este tipo tu lavadora, así como se ve en el modelo, la verdad sí, eso es lo que tiene, amigos, porque es lo que más falla. Bien, amigos, nos vemos. Adiós.